Bom dia minis. Kel vídeo li N fazel pa un amiga. E pidi-m pa N faze un vídeo natural sen pinta. Bom kirida, dja N ben fazel pa bo. Natural sen pinta. Fladu ma nos kabuverdianas ma oras ki nu sta sen pinta ma nos é feiu. Mas kel-li ka pa mi. Spedju na nha kaza go ka falta ti oji. Bon, kirida, bu dizeju ja sta. Gósi gó, N tene un respósta pa N ben da un krióla li. E manda-m mesaji ta fla-m ma midjór pa N para di ta balau-balau txeu na vídiu ku nha bóka largu ki N ten. Oji gó kel vídiu li, komu N faze-l sen pinta, nen boton na bexu N ka poi. Nha boka go pa bo odja-l dretinhu, djobe-l dretu li. Kel vídiu li é pa bo tanbê, kirida. Komu bu panha mensaji bu blokia pa N ka da-u resposta. N sa da-u resposta na vídiu pamodi komu bo é nha fan, kes fan rivoltadus. N sabe ma bu ta sigi tudu nhas vídiu, ma bu ta odja-l. Kel resposta li é pa bo ki N sta da-bu. Kantu N ba djobe bus fotus na Facebook, ki N odja bu boka, ka ta da-u vergonha pa bu txoma-m di bokona, boka largu? Ha? Bu boka ta da dos di di meu. Dios ki djuda bu ten kexada, pamodi sinau e ta pegaba na oredja. Abo kre kantu bu nase, bu mai da-u kumida ku kudjer di adultu, e abri-u boka. I gosi go ki bu sta adultu, kel boka ki N odja-u ku el la, e po kume ku pá. Ten un kuza go ki N sta ben fla-bu. Bu sabe kuze ki nha pai ta fla di kes mudjer boka largu moda bo? Nha pai era brajeru. Nha pai fla ma el mudjer o ki ta konkista, e ta djobe na boka. N purgunta-l pamodi. El fla, Mudjer é sima se boka, é si ki se kusa mixa. N fla-l, Bê, papá, abo bu ta nsulta mudjer si bu fla boka ma basia? El fla, Ô tola, minina! N ka fla-u boka sima kusa mixa nel, N fla-u sima se kusa mixa. Dja nhos konprende? Kel óra N konprende, N kala ketu. Agora N ta spera ma di nha pai éra so trósa. Pamodi se si di nha pai ka trosa, kel boka ki N odja-u ku el la, abo maridu é pa buska la fora. Agora mi N ka se su ta atxa maridu, pamodi txuba ka txobi, padja ka da, buru dja ka more debe ser. Pamodi si burus dja ka more, dja fika sen maridu. Antis di nhos nsulta algen, nhos djobe na spedju primeru. Divagar na mundu.